19 de octubre, Día del Cáncer de Mama. Káma akytã ai. Ohai David Galeano Olivera. Káma akytã ai, mba'asy ñarõ, mba'asy ñaña, heta tekovére reñembosarái, rejuka asy. Kuña guarani ndéve ajerure rehomi hag̃ua rejehechauka jahechápa akói nde rete hesãi. Nde reikuaaháicha ko'ág̃a g̃uarãrõ ko ñane retãme hetaite kuñáme pe káma ai omoingo asy. Ko ára guasúpe maymáva oipuru sã pytãngymi ha upéicha he'i ijepy'apy káma mba'asýre. Néike kuña, aníke heja káma akytã'ai nde retépe oike ohundi hag̃ua nde rekovemi. Eñangarekóke upe nde retére, ikatu hag̃uáicha akói ne resãi ha py'arorýpe tereiko porã.